Manja hithi along Karbi pimar atum kulat kekim along lam kekeklang. Kehai Rongpi arong kedam atovar rong isi thurpak pen tovar kaselam asai kedengpon. Kehai Rongpi arong kedam atovar rong isi thurpak pen tovar kaselam asai kedengpon. Lasonsi Jakhong po niphai 17 arni, lakhai 26 Duar Bagori constituency keparlo Kehai Rongpi arong arat atum rong isi thurpak pen tovar kaselam asai kedengpon. Pirthe monit atum kesungnei ke tovar kave lapen lang kave henlo kesungneilo athema keso ke-un-e lapen bepar behai le choklem atum jirlo phirlo si kaiketa kedam kevangji. Lasi rong rup ta tovar le mesen dolo pulote development olo pu jongdam melo. Lasonsi kengkang adong polling station keparlo Kehai Rongpi arong arat atum tovar kaheno parpik pen ajok rong isi thurpak pen tovar kepangthai asai kedengpon. Jongdam me labangso tovar ke Congress ruling sorkar dobom ahutsi labangso tovar ke kaselam pilo. Sitame non kachari BJP sorkar ke ningkan 10 pleng-etlo, Kehai Rongpi arong arat atum aphan panungkuk asonsi thekponlong pusi hadak kedo prong arat atum pen chethanpon ringti. Lasi sorkar atum aphan chingki kepin pensi Kehai Rongpi arong rong asar Longki Rongpi kapingkhatponsi don 20 arat atum tovar kaselam asai dengponlo. Lasi local MAC anpar Education EM Richard Tokbi aphanta choningripon. Labangso tovar prapjin pen black topping le nangpi un-e sitame sand gravel an le nangthokpipon asonte mesenji pusi choningripon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Neli ladak Kehai Rongpi arong nelitum bangso atovar kacheklem nangkok athe ke lahelo, kedam kevang gari motor kedam kadokave akeduk kesung kedo pen ajoksi nelitum don 20 sose arat atum nelitum tovar cheselam nangkoklo. Kedamtang anta nelitum aphan BJP a government atum nangrapre pu nelitum pu un-e, alanglitum nangpi seta bangso tovar aphan akerap mate akelang nelitum aphan avedetlang. Kedamtang Roton Ingti EM keman ahut labangso atovar DRDA nelitum aphan batai hini alangli kipi pen ajoksi pini arni anta nelitum kedam kevang avarsai dolo. Lapen ke nelitum kachoklem kachodam kadokave arong alon pensi dobomlo. Lasi pini arni anta labangso tovar aphan nelitum klempon nangkoklo. Lasi pherangke ahamphang aphan ta choro parpiklo. Alanglitum chipiduk chipisungsi nelitum aphan labangso alamjai heihei nelitum aphan kipi apot alanglitum aphan ta akero pilo. Lapen rat aphan ta akero pilo, rong asar aphan ta neli ahin pen akero pipon parpik. Ante non BJP atum ningkan 10 chokpo dokdoklo, lasi lason pon nelitum dak Kehai Rongpi arong arat aphan pini tovar ahin an pini ison ba kerap dolo ma? Government ahin pen nelitum aphan akerap la ningkan 10 angbong thangnat ta ave, lang abang nangpalelo, bonsetame alang angbong thangnat ta nelitum kelongdun avelang. Alang kejun longji kali, nangle mata nanglele. Tovar batdetlo, bonta hem ta long un-edetlo, thang a facility ta nelitum ke longdunde. Kedamtang Congress atum Roton Ingti nelitum aphan kanghon kangjinso ahem pensi dobomlang. Tangte non ke Duar Bagori ke itum Education EM non phibomlo, lasi alangliphan nanglitum ahin pen la tovar aputhak pilo puji. Kachoningriji aphan nelitum aning hang seta alangli arje theklongledet apotsi nelitum kachoningriji aphan akesung do. Tangte pilo puji, la tovar abang ke nanglang asonte pu ma? Thekte nanglang asonte pulo seta atam angbong la non ningkan 2 vetlo. Nelitum kachoningri la ningkan 2 angbong jongsi nangpi tangte chodengponpo, nangpipedet tangte alangli sai angbong ke kavelo. Nangli men chethan pai ma? Neli men Sri Bidya Singh lapen neli kul ke Rongpi. Manja hithi along Karbi pimar atum kulat kekim along lamke keklang. Manja Police Station keparlo Manja hithi along tovar akung along inut Karbi pimar atum pen kulat kebi ponji aphan kulat kimrang ponlo. Bonta inut Sasikanto Timung DRDA along chokomar klembangphu pen Karbi pimar atum kulat ahem kekim kerang along kepasiksak dunpo alamke keklang. Karbi Anglong along methang ahem thikup along kulat kekimdun adim kombom ason. Lasonsi Manja havar along kingsang aso atumsi kulat kebi pon aphai ke-ong. Non ove me kethek kere akai along Karbi atum kulat kebi kachihungdun nangji apor ahut Karbi hijan angbongsi kachepasiksak alamke klang ponlo. Tangte pherangke athengno alanglitum kaningje ke lapu henlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Aphrangsi nelitum, nanglitum media korte atum aphan nangkechopha ateng pen, nanglitum apor ateng pen ladak an nangkahumri lapen kevang apot, nanglitum aphan aphrangsi akero piparlo. Si ladak pini nelitum labangso press meet kepha nangkok alamthe abangke lahenlo. Ladak Manja along hithi mate along kulat kechobiji aphan, mate dukan nelitum kechobiji aphan ladak adim, akejoi adim theklong si nelitum kimranglo. Sitame non la kimrangdet aphi abangke ladak ilitum emethang amonit mate ilitum akhei lo, alangli Sosikanta Timung, DRDA along project director Diphu along. Alangli vang pen ladak kimrang longle pusi alangli nangther nanghap asonlo, lam kangtang pensi ladak ningje tekanglo. Lasi la-an aningkan pen, ningkan ko-an pen loni ta ladak laso alongle along lason akhali si dolo. Sitame non la khali adim la Jekulin Inglengpi lapen Babu Ingleng alanglitum la kereng-i avarsai kave pen ajok alanglitum la varsai kechuri kereng-iji aphan pu la dukan aso asa kechobiji pu labangso kechokim along alangli non apor kepasiksak dun abangke chijinso meme lapen therak meme alam. Athema laso alongle ke lake alangli longle ta kali. Lake PWD alongle. La non damput laso atovar la Kokali pen angbong chitim pen PWD alongle ke 70 meter an la hala angbong pen lapu-an punji, labangso 70 meter arlo an kepuri ke lake PWD alongle lo, lake aron amatsi dolo. Lasi laso PWD alongle along non la alanglitum abang laso kulat asap o kechobidunji aphan kabor-i along kepasiksak dun lasi, laso abangke alangli sitame lapuson abangke pasiksak sedet te, pasiksak sedet ra alangli ilitum akhei lahai kulat lapen la aso business aso asa kechobidun, kecharli lo pu alangli theklong pen matha pen alangli ta kerapdun thusi kenangji apotlo. Sitame non abangke Manja Police Station along OC alangliphan sitame ladak boita hini an la Babu Ingleng lapen la Jekulin Inglengpi aphan laso ahem kepapri toi aphan nangketoi alamthe nangpathan toi boita hini vang-etlo. Lasi lahaihui abangke emethang akhei atum lahai dukan pen ne kechobi, kechojor chelang, kacharlidun, kar-i along ke patikum dundedet te mesenji pusi neli ahin pen alangliphan sitame non press meet, press media athengno neli choningrilo lapen pachinilo. Lapen jongsi PWD alongle along jongsi la Babu Ingleng lapen la Jekulin Inglengpi atum ladak dukan mate kulat chobidun longle pulo tangte la RVRA Manja kedam RVRA lapen hapu Dimapur Road RVRA lapen lapu la Diphu nat kedam atovar RVRA sop PWD alongle si Bihari, Bangali, bang akhei atum an akimthiplo. Ante la, halatum aphan abang thana puthekthe la itum amonit la banghini atum la dukan achicho, kulat achicho kechobi along anta aning esodun pen kepasiksak dun. Lasi laso abangke alangli ta chokchepiklo lapen alangli sitame laso abangke klemkledet te pusi neli nanglitum press meet hoi pen neli choningrilo. Nelitum do asap to kulat chobi chom along ke alam dam nangdodun. Lasi neli ke la social organization lapen la CSA atum aphan anta kachoningrilo. Ilitum akhei amonit akesung along ke nanglitum ta nang adap dun si keme pulo. Lapen laso along ilitum methang alongri, methang adim ke methang si klem nangpo. Lapen konat narma PWD along ta longle akhali ong si do ponte mane korte ingjir atum tame bene kulat ahi chokim ponte halo along tame rap dun nangpo. Lasi neli abangke neliphan ahoklo, thana asor hanglo. Neliphan thana asor kehang ke batai hini lo. Thana asor thana asor sidam abangke nelitum lo. Sir, nelitum ke lake mane arong rong de alo lake kimdam kali, mane hem alo lake kimdam kali. Lasi laso apot ke nanglitum inquiry tha. PWD alongle kali ma kalang ma inquiry tha. Amatsi hala sir la thana hala sir anta pulo, pa inquiry po pulo, dak inquiry alo. Anke pini ako bang pulo. Amatsi ho angkong kan order. Bilang tha pun kelang. Ama neli bang, nelitum ke laso inquiry lo ma. Ama alangli bang pulo, oh, inquiry lo lake PWD alongle. Alam ke. Lasi la PWD alongle pu anuttin la chinilo. La-an alongle pen jongsi nelitum Karbi atum atum longle pote la therak therak ni. Chinso ko ni. Di kalima. Imethang alongri, imethang adim jongsi nelitum longle pote therak chinso ni. Nane Bongali Bihari atum ke bangpo angtan si bang. Nane Bihar pen, nane konane pen si bang. Tanda alanglitum aphan ke dim klongpek. Di, ilitum a-Karbi arat atum he. Dim klongpek lapen kulat ta padolong. Tame nelitum methang local, manja nelitum local amonit ke, yo kulat kechokim non ta lason alam ke. Lasi neli Sasikanto akhei aphan choningrilo. Nangli nelitum keklem kedam along ke nangpasiksak un'edet keme. Ako jongsi nangli nangpasiksak dunji pulo tangte nangli nelitum aphan vet kali, bang akhi atum anta la ingthur ya nangli. Ako nangli jongsi la-an ingthur ya pulote nelitum aphan nangpasiksak dunji. Alam nangke. Athema nelitum Karbi an aphan chahai unchot akam nangke majok akethe ke ding aklemji. Nelitum ta kereng nangji atovar keklem nangkok. Nangli hem nangli ri nelitum nangkephri kali. Nelitum footpath alongsi kulat kechokim laso along ke nangli nangpasiksak un'edet keme. Ako jongsi nangli jongsi lapu laso nangchedan un bom chedan bom te lake nangli kamatha thekthenei abang lo putin nangmatha nangkok. Di, athe inut officer, inut project director. Project director. Laso amonit jongsi komane footpath, komane riso ejang kechokim jongsi kachebohong dun aphong aphong pote nangli muthang si chekra nangkok. Dolongle pulo tangte dolongledet pulote nanglitum pini alanglitum aphan puilo puson. Labangso alam abangke ladak dolongle pu abangke alangli ta nangpuji arai ave. Athema lake PWD alongle kadokave dak akhei tin ta ladak dukan kechokim dolo, akhei tin ta PWD alongle si dukan kechobi saidelo. Apotsi ladak la non ikimtang lo, la non ahem dak ketangpo, lasi laso adim abang pen abangke thur thekthelo lapen ladak ke dukan non kimtangdetlo apotsi laso dukan abangke bipin thangjangpo lapen phri thekthelo lake. Athe khorcha sitame dampiklo. Apotsi labangke nelitum phri thekthelo. Tangte nanglitum aphan la Timung Sangho pen nangpasiksak dundet aphi nanglitum town committee along damlo ma laso aputhak chingki dai aphan? Town committee along nelitum damdelang. Damdelang sitame nelitum kedamji aphan abangke kachesik dolo lapen alanglitum aphan kethan mek sitame nelitum dolo. Nelitum do asap to kulat chobi chom along ke alam dam nangdodun. Lasi neli ke la social organization lapen la CSA atum aphan anta kachoningrilo. Ilitum akhei amonit akesung along ke nanglitum ta nang adap dun si keme pulo. Lapen laso along ilitum methang alongri, methang adim ke methang si klem nangpo. Lapen konat narma PWD along ta longle akhali ong si do ponte mane korte ingjir atum tame Pini kulat ayu chokim pulote halo along tame rapdun nangpo. Lasi neli abang ke, neliphan ahok lo, thana asor nanghanglo. Neliphan thana asor kehang ke batai hini lo. Thana asor non, first time abang ke nelitum lo. Sir, nelitum ke lake mane arong rong de alo lake kimdam kali, mane hem alo lake kimdam kali. Lasi laso apot ke nanglitum inquiry tha. PWD alongle kali ma kalang ma inquiry tha. Amatsi hala sir la thana hala sir ta pulo, pa inquiry po pulo, ta inquiry alo. Ike pini ako bang pulo. Amatsi ho angkong kan order. Kelang tha puna kelang. Amat neli bang pulo, nanglitum ke laso inquiry lo ma. Amat alangli bang pulo, oh, inquiry lo lake PWD alongle. Alam ke. Lasi la PWD alongle pu anuttin la chinilo. La-an alongle pen jongsi nelitum Karbi atum chinlongle pulote lake therak therak ni. Chinso ko ni. Di kali ma. Alang. Emethang alongri, emethang adim jongsi nelitum chinlongle pulote therak chinso ni. Nane Bongali Bihari atum ke bangpho angtan si bang. Nane Bihar pen, nane Konani pen si bang. Tangte alanglitum aphan ke dim klongpek. Di, ilitum a-Karbi arat atum he. Dim klongpek lapen kulat ta padolong. Tame nelitum methang local, manja nelitum local amonit ke, yo kulat kechokim non ta lason alam ke. Lasi neli Sasikanto akhai aphan choningrilo. Nangli nelitum keklem kedam along ke nangpasiksak un'edet keme. Ako jongsi nangli nangpasiksak dunji pulo tangte nangli nelitum aphan kali, bang akit monta la ingthur-et nangji. Ako nangli jongsi la-an ingthur-et pulote nelitum aphan nangpasiksak nangji. Alam ke. Athema nelitum Karbi Iyam aphan chahai unchot akam ke majok akethe ke ding klem ke. Nelitum ta kereng nangji atovar keklem nangkok. Nangli hem nangli ri nelitum nangkephli kali. Nelitum footpath alongsi kulat kechokim laso along ke nangli nangpasiksak un'edet keme. Ako jongsi nangli jongsi lapu laso nangchedan un bom chedan bom te lake nangli kamatha thekthehnei abang lo putin di nangmatha nangkok. Di, athe inut officer, inut project director. Project director. Laso amonit jongsi komane footpath, komane riso ejang kechokim jongsi kachebohong dun aphong aphong pulote nangli muthang si chekrak nangkok.